Pilot Wimbakara sané dahat wangiang titiang, taler semeton sareng sami sané tresna sihin titiang. Ring galahé mangkin, titiang jagi nuturang satua sané mamurda I Congéh Kacunduk Ratun Segara. Sadurung titiang lantur, élingang titiang nyihnayang antuk angga, titiang mawasta Desak Ketut Yulia Marwati, pamilet saking PKK Kuripan Kelod. Inggih, sadurung titiang masatua, titiang matakén dumun ring semeton. Punapi gatrané semeton? Becik nggih? Seneng mirengang satua nggih? Mangkin yén sampun seneng, becikan malinggih. Pirengang titiang masatua nggih? Meli barang ka Jayakerti, maan susuk 10.000. Ngajegang basa Bali antuk satua Bali. Durus piarsa. Wénten katuturan satua sané mamurda I Congéh Kacunduk Ratun Segara. Ri sedek dina semengan, para bendégané ring Désa Nyalian pada sebet nyayagayang sakancan bekel tur paban sané kabakta nempuhin segarané. Kagiat yukti manahnyané ngamolihang ulam saakéh-akéhnyané. Sami sampun pada sayaga, minakadi sau, umpan, encan, pancing, miwah sané lianan. Kacerita mangkin, wénten asiki bendéga sané maparan I Congéh. I Congéh uling mara kepin paningalané semengané ento, jeg nadaksara tindakanné setata paling. Tur apa ané jemaka nadaksara setata ulung. Ia ngenehang padidi déwékné, apa ya ané lakar katiba baan déwék ibi. Lan ibi sanja, ia ngipi ulungin bulan. Ah, ngujang nyangatang ipian. Ané paling melaut, né jani énggal-énggal iraga majalan luas. Kéto dikeneh ibuné I Congéh. Laut, ia ngedeng jukungné tur nyalanang jukungné nuju tengahing segarané. Dayung, dayung, dayung besik sampané jani. Adéng-adéng jukungé majalan, ningalin pasisi nuju tengahing segarané. Laut, I Congéh mulang pancingné samé sampun madaging umpan. Krek, plok. Aduh, mén jani lulu plastik tur liu di segarané. Entuk-entukin dogén subané. Entungan kan subané kan segarané. Laut buin ia mulang pancingné ané sampun kadaging umpan. Letak. Tak, tak, tak. Kabiah. Jeg akéh ulam-ulamnyané nampekin pancing ibuné. Sané mangkin dungki-dungkiné sampun akéh madaging ulam. Kanti dungkiné nika tan muat kadagingin. Raris ulam-ulamé punika kagenahang di duur jukungé. Sang Hyang Surya sayan ngendukang nyiriang sanjané sampun ngawitin. Ditu lantas I Congéh malipetan mulih. Digelisé I Congéh nyalanang jukungé, kadi rasa getihné ngoyong. Ketugan tangkahné becek. Paningalané tusing makidapan ningalin apa ané ada di arep ibuné. Hus, hus. Toyan segarané malingsir. Didih toyané akéh. Tur ring tengah toyané punika mijil ulam sané ageng pisan. Mawarna selem denges, paningalané barak ngendih, sakadi api ané prasida kalmunang jukungé I Congéh. Aduh, apa ya lakar katiba baan déwék jani? Sinah déwék jani, tusing ida malipetan mulih. Raris ulamé sané agung punika maukin jukungé I Congéh. Ditu I Congéh ngejer ngetor bebuyutan, tan sida banang jejeh atinipuné. Ulamé ané ageng punika nénten ja nyengkalén, nanging masuara sakadi manusa. "Ih, cai Congéh, dong amonto suba ban gelah ngemaang cai piteket ibi sanja. Sing cai masih ngerti apa isin piteketé makonah? Nah, apang cai pedas nawang, né suba ané ngungsi segarané dini. Né suba ratun segarané dini. Yén cai edot ngalih merta dini, misadia bang gelah, kéwala ingetang. Eda pati loba. Pisan bégar cai ento, adumin kedék pisagané. Tur yén masisa, dadi ada. To, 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 toléh luluan plastiké mabararakan. Mara lulu, sepanan kutang cai. Mara bé, jeg gaok cai." Ditu lantas I Congéh ngaturang suksman manahipuné. "Inggih, Ratu. Sugra titiang Ratu, iwang titiang antuk laksana. Éling titiang nyingkrah merta driki, nanging tan éling titiang nyaga karesikan segarané." "Nah, lamun kéto, kema suba cai mulih, kéwala ingetang, unduké ené eda nyén sambatanga tekén anak lanang." Lantas I Congéh mapamit, laut malipetan mulih. Di sisin segarané, sampun sinah kurenan pianaknyané mangantosang. Disubané jukungé ngrapet ka pasisi, ulam-ulam sané sampun kapolihang nika ngambil olih kurenanipuné. Raris sasampuné puput, I Congéh lan kurenanipuné majalan mulih. Di selantang jalan, I Congéh ngenehang unduké ané suba katiba baan déwékipun. Tur ia tusing engsap lakar ngengkebang padidi apa ané suba katiba baan déwékné. Tusing lakar sambatanga tekén anak lanang. Guak, guak, ada guak ngaba kuud, satua gawak sampun suud. Inggih semeton, asapunika satua sané mamurda I Congéh Kacunduk Ratun Segara. Mangdané semeton sareng sami uning napi piteket satua sané sampun kabaos. Piteketné inggih punika raga dados jadma utawi manusa, mangdané nénten loba, saling asah, asih lan asuh. Guna iraga mangdané nyaga kelestarian segarané, ekosistem sané wénten ring segarané, apang lestari tur resik. Sakadi unteng bulan karsané sané mangkin, Segara Kerti, campuhan urip sarwa prani, sané silih sinunggil visi Provinsi Baliné, Sat Kerthi Loka Bali. Inggih asapunika semeton, jukut kangkung madaging sambel sereh, kirang langkung tiang nunas ampura. Kaping untat tiang sineb antuk